Hola, en el video de hoy haremos una mariposa con mostacillas. Empezaremos cortando dos tiras de hilo, una de 50 centímetros y otra de 70 centímetros. Agregamos 4 mostacillas, 2 moradas y 2 de un tono más claro. Y pasamos la otra punta del hilo en sentido contrario, como cruzando por la última mostacilla que pusimos. Acomodamos nuestras mostacillas para que así ambas puntas del hilo estén igual. Dos moradas y cruzamos otra mostacilla. Repetimos este paso. Volteamos nuestro trabajo de esta manera, así se puede ver una parte del ala de la mariposa. Pasamos esta punta del hilo por la primera mostacilla que está sobresaliendo. Una mostacilla a esta punta del hilo y cruzamos otra. Una mostacilla a cada punta del hilo y cruzamos otra. Dos moradas y cruzamos otra mostacilla. Repetimos este paso. Pasamos esta punta del hilo por la primera mostacilla que está sobresaliendo. Una morada a esta punta del hilo y cruzamos otra. Repetimos este mismo paso pero con la otra mostacilla que está sobresaliendo. Una mostacilla a esta punta del hilo y cruzamos otra. Y ya tenemos la primera ala de la mariposa. Dos mostacillas a esta punta del hilo, una negra y una morada. Cruzamos una negra. Pasamos esta punta del hilo por la primera mostacilla que está sobresaliendo. Una mostacilla a esta punta del hilo y cruzamos otra. Repetimos este mismo paso pero con la otra mostacilla que está sobresaliendo. Una mostacilla a esta punta del hilo y cruzamos otra. De aquí en adelante iremos de esta manera, como en forma ondulada. Una mostacilla a cada punta del hilo y cruzamos otra. Dos moradas y cruzamos otra mostacilla. Repetimos este paso. Aquí
Y solo pasamos esta punta del hilo por estas dos mostacillas y cruzamos otra. Seguimos con la siguiente fila. Pasaremos las dos puntas del hilo por algunas mostacillas más para así asegurarlo mejor. Hacemos varios nudos y cortamos el sobrante. Y listo, ya tendremos nuestra primera mariposa. Hacemos otra pieza igual con la otra tira de hilo. La pieza que tenga la tira más larga de hilo la usaremos para unir ambos lados. Agregamos una mostacilla y pasamos esta misma punta del hilo por la mostacilla de la otra pieza que está a la misma altura. Una mostacilla y cruzamos el hilo. Pasamos cada punta del hilo por la mostacilla de los costados. Una mostacilla y cruzamos el hilo. Repetimos los mismos pasos hasta dar toda la vuelta. Así iremos uniendo los dos lados. Para terminar, pasamos una de las puntas del hilo hacia el otro lado. Hacemos varios nudos y cortamos el sobrante. Y listo, ya lo podemos usar.